Hello guys, kakipah in, video a comments ho a chu nahin sei un, abol dan ahilouleh iti bol ham ti ho nahin dong un kakipah in. Tia tuna kahin sei ding hile comment a hung banga chun VPN kiti hi ipi phatchomna ham na ti kahin sei ding. Kipat masang kamin chu hile Bonga ahin, lungset tah in atop lheng nahin vetpi kit uvin lang. Phatchomna nei a do like, subscribe nahin bolpi kit uvin chu kahin tem ahi. Iga sei ding VPN hi setting a um ahin, i phone setting a um ahin. Chu hi ipi a ipansah diu ham tile, konkhat in asei a le network, itham ol tah a che chu na iti suhhat ham. Ahatsahna hi VPN hi ti. Henge, lang jong chu ahi. Itin ahivang kei seinom chu hile VPN hi khat langa seile virtual private network hin, private na network hin. Chu country a um ahin na. Screenshot nong kahin pe ding hin. Cha hi ibol a le ipi lap ma, ibol a lou, alap lou ipi ham, itham noksan kiti na. Alapna hi min asei a le network ajopna na, network ahatna chu ibol a le tin. Ahivang chu atah ha jou ham ti chu kahin sei ding hin. Tin khat langa chu hi kina le, chai point ni point thum um in khat chu hile, VPN a hile, na open a le min nei, IP address ti ho na, na phone information ho chu koima chan amu thei lou ding, private na um ding na, ti chu khat na hin. Akhatna chu hile, min sei banga network kai hatna tin na, chi iti nagel diu ham keima kahepoi. Ahivang ken kaman khatvei kabol kha jeh a chun. Henge a address ho ti ho chu phone a, na phone ipi pi um am ti ho chu koima chan avet thei lou hina chu chu adih e. Ahin VPN iman teng le chun na net 4G a, ahat pet chu naman teng le chun na net pack jong gangchel a kichai ding hina. Min sei a net pack jong hi ol tah a ha che lou hi, chi man a le tin, ahivang ahipoi. Chi naman teng le chun na network chu ha che ding, itin le na net pack chu kati na. Ha che ding, itin le khat langa chu hi a le na network chu slow ding hina. Nadei bang tah a naman thei lou ding. Network slow jo ahi. Ahat jo ahipon a slow jo ahi na. Dan tile kong kana man hin, chi. Aphatna pen chu hile, chi naman a le, na phone a, document ipi pi ham, na setting, na network ti ho pona chu, itham private na koi hina chi iman a le. Ahin network lang chu problem ahung um ji e. Chi country tua nang na umna, eiho umna kiti la India a hi network chu normal a che hina, tua iman pa normal hin. Ahivang chi chu, khat VPN hin man teng le chun other country na, other country kiti le Japan tamtah, thil tamtah, mana country tamtah um hin chai list na kahin pe. Na ve na. Cho a hi connect ding hin. Cha connect hi teng le chun a connect man kiti, a connect man chun na internet pack, hilou na internet MB, GB ho a kona i khat na hi na, akikat tabang hi. Hijeh chun na network chu naman teng le slow ding. Na net che chu slow ding. Chu ka asei nom hi. Apha jong apha in, teng khat langa apha hi na. Ti chu kahin he. Ahivang chu nanghon nadei a le nakibol thei u. Abol ding dan hin hil uvin nati jong le kahin hil thei e na. Teng le, apha e, nati uva le chun apha ahi jeng in khat langa igel a le ase a jong hin na, i network slow ding hin. Chu nangho thu thu hi, nabol nom uva le nahin sei diu. Nabol nom lou jong le, naphatchompi a nahin sei diu hi na. Chen chu hi, kakipah e.